Nos a trese nos punto di bista dilanti, pero den e karta ei nos a skibi tambe ku no ta bai solamente pa e parti di èksküs, pero ta bai pa e parti di rekonosementu, e parti di reparashon i tambe e parti di deseo di Boneiru i òf di Boneiru den grupo di diálogo. I den e karta ei nos a buta ku no ta solamente eseinan ta e punto, pero tin puntonan riba tereno sosial, finansiero, ekonómiko, edukashonal, I tambe di enseñansa ku mester haña atenshon den hinter e proyekto òf hinter e proseso ku nos ta bai drenta despues ku pidi èkskus. Pues esei ta e e karta i a bini un reakshon riba e karta ku señor Lapè a a bisa ku ya dia diesnuebe òf ora ku minister Rutte bin duna su deklarashon ku lo trata e puntonan ku ta pará den e dokumento di Ketenen van het Verleden. Anto nos a nos haña e e e karta ei, nos a denominá e karta komo un sort di af afwimpelbrief, kaminda ku nan ta bisa oke loke ku boso tres dilanti ta ta leuk en aardig, pero nos no ta bai trata e punto ei. Riba e reakshon ei tambe nos a manda un karta nobo kaminda ku nos a tres dilanti ku nos ta haña e impreshon ku Den Haag ta konsultá ku Den Haag i no ta konsultá ku e islanan. Anto esei nos a bolbe buta nos puntonan dilanti i ku nos a pidi pa pa un pa sikiera un bia mas bini den kontakto ku nos pa nos por deliberá huntu. Pasobra nos punto di bista ta no solamente Hulanda ta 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 pidi despensa pero nos ta bisa si bo pidi despensa i nos aseptá ku ku bo a pidi despensa nos ke buta tambe ku nos ke kuminsá un kaminda nobo. Anto e kaminda nobo ei ta ku nos ta Pordoná Hulanda loke ku a tuma lugá den pasado. Pa nos bai wak kiko ta e impakto, kiko ta e doorwerking, manera nan ta bisa, di e pasado di sklabitut riba e komunidat aktual. I pa bo papia di despensa i bo papia di pordon, tin un kaso ku den henter e diskushonnan ta bini dilanti ku e proseso nobo ku nos ta drenta nan ta bai yam'é un healing process, ke men di bo ta bai Pa sania un malesa. Te ora bo ta healing, anto nos ta trese dilanti ku healing, bo mester tin mas hende pa bo por deliberá kuné, sosiólogonan, ku psikiater. Pero bo mester denominá e malesa promé, kiko e malesa ta, promé ku bo papia di healing. Anto si nos tur dos sa ku esei ta un malesa, ku e malesa nos tur dos tin e mesun malesa òf ku nos tur dos ta parti òf kousa di e malesa ei, ta konhuntamente nos mester sali for di e e malesa ei. Pues e e parti importante pa nos ta pa drenta den kontakto ku Hulanda, pa nos por papia ku Hulanda, pa nos sinta na mesa ku Hulanda pa yega na un subi un kaminda totalmente nobo. Anto e momento di pidi ekskusa ta e momento ku nos ta bai usa pa nos subi un kaminda nobo.